Diin na nakadulag pa sa otoridad ang apat na tulak ng droga sa Barangay Del Rosario, Canaaman, Camarines Sur sa pigkondusir na drug bypass operation kang pinagsarong pera sa Police Drug Enforcement Group Bicol sa pangingenot ni Police Lieutenant Colonel Herel Bruno, City Drug Enforcement Unit Naga City Police Office, asin Canaaman Municipal Police Station, Sabado, Pebrero 11. Narecover sa posisyon kan mga sospek ang nagkapirang plastic sachet, laog ang pigtutubudang shabu na pigkakarkulong sa 680,000 pesos o 680,000 pesos ang kantidad. Yung man lang po itong nakuhan, shabu, suspected shabu po pero pigdarana sa, sa crime lab, positive na shabu po ang nakuha. Ano pa, di itong, iba duman, iguana previously arrested na mga 2020 yata, 2019, gano'n. Binisto ang mga sospek na sinda Christian Cañeta, 40 anyos, residente kang Barangay Abilia, Naga City. Jay Nolasco, 36 anyos, asin residente kang Barangay Magaraw, Camarines Sur. Fernando Alimorong, 58 anyos kang Kamaligan, Camarines Sur, asin ang 35 anyos sa si Miriam Duggal. Dadagusan po uminda kayan, kung sa sinda makumit kaya makumiter o magamit sinda kan sabing droga, pinagbabawal na droga, pwede sa na sinda ang marout ang sindang kaisipan, marout sa sindang buhay, kung sa mga estudyante man, marout ang sindang futuro. Mientras tanto, sa Barangay Tawig, Paracali, Camarines Norte, arestado man ang 36 anyos si Angel Castillo, asin ang 42 anyos si Richard Villacrucis, parehong residente kang Jose Panginibang kang parehong probinsya, huli man sa pagkakaimbuelto man sa iligal na droga. Nakumpiskar sa posisyon kan mga sospek ang anom na plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu na nagkakantidad 500,000 pesos. Sa presente, nasa kustodiya na kang otoridad ang mga naarestar na sospek, asinampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal